Uzali, narike furahani. Uzali, leo uzali. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Karidji uyenga mndru. Karibu masiwani hunu. Neema keidjabuza. Sha narile haki yasi. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Naikwenda bo ndrovu, ledzaha ngalivuwao. Ndaikwe nyongo ndru. Le panga linu, emndru yako likuvure pvanu mzungu, wambwa Monjoli. Emndru yadja ko kuvure pvanu, ani likali bayi ho piya, pvaka mna mlago mtiti pvala. Hadja do lala pvanu, ye fanya makazi yahe pvanu, yesha kuka ajali yahe, shimumwe, ndru shambwao mbudu. Sha ngodjo kasi wanazidjana wa nyumeni katsudjuwe sho endele sho fana na hindri. Halafu yo nde yako ka ajali imumwe pvanu, wandru wa le panga lidjibakishiye lido. Mamdjokana ni tsidja nyumeni, ba mdjoka randzali swalihi hasi wontsi na pvaha. Ngamina maha kume na, ayi, ngamina maha 28. Après ça, yo ndo pvahanu naka u, ani tsipasa pvapvi ze intérêt, pvo nako likoli. Wa maturisti wo hudja, wanazioni, ze likoli piya wo hudja pvanu, wadja waono zinu, riwabali hata Hantsongoma, wende waono, rikauhari, waredjeza. Tsi mwono Monjoli. Mimi tsi mwono, adwa ishi pvanu, hata hafi yapvo la kaupashila uhahunu. Bado dahoni ya haugisi. Ugisi wo mdjo mzungu na mzungu. Halafu hadja swana wade hunu pangani hunu, hamrenga si pvala hafa pvala, hata siri dondere mwona. Kawo zende kuza hazi titi we heli, ndamba Monjoli ntobo. Hazafanya hunu wakati iyo, tsi do dunga mbaba hangu re ha hunu, tsi do no wazuwe mzungu wo hunu, sha zi hazi zinu za bariki hunu apvaha wakati iyo, kazidjakana wandru. Randza wapvaha ridje riswana ishe le panga linu, ani wandru wadjo do hudja, wadodje wana ze tarehi zahe ntsi hatru inu. Anda si komi na apvaha nde ridjo yankulia, yapvo ridje rirengeze. Mina zinga izinao. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Lelo, lelo, lelo. Leo narike furahani, bo rilio Uzaleni, Komori bo iheyao. Alors. Ah, il vient de sauver le... Ah là là. C'est abîmé, là. Alors, c'est ça. Ewa, ndo la doka dashi. Mundiho ya doka. Voilà. Abo humwelewano. Basi mundiho ya dola la. Bravo, là, parce que les enfants aussi, les pneus, tout ça. Voilà, mahula mbwana, wala mbwana. Moi, j'ai connu celui-là. Ah oui. 150, maha mindji itso ya uwaza. Ya udiwaza. Ndaye karantsi wesheleya, tabu za shongo dunda ze mtawalifu. 150, maha mindji itso ya uwaza. On a appris qu'au niveau du patrimoine, les Comores sont un pays riche, qu'il faut restaurer ce patrimoine, qu'il y a une histoire, qu'il y a une continuité historique, qu'il ne faut pas l'occulter, qu'il faut en être fier, que des personnes sont passées de toutes les origines, en l'occurrence vous citez monsieur Moulin qui était un Français, il a fait pas mal de choses, il a construit des choses. Maintenant, c'est votre patrimoine, ça vous appartient et il faut pouvoir transmettre le flambeau aux générations qui viennent. Écoutez, c'est un très beau lac, hein. Nous avons fourni des efforts pour y arriver. Mais enfin, je pense que ça vaut la peine de marcher. Puis c'est très agréable dans le sous-bois, hein. Il fait pas très chaud. Vous avez constaté qu'il n'y avait pas beaucoup de moustiques ici. C'est très agréable. Et je découvre un lac qui, en période de pluie, doit être bien, bien plein. Et là aussi, peut-être faudrait-il mettre en valeur les rives du lac pour permettre aux touristes de venir regarder, ma foi, ce paysage si beau, si champêtre. Ça m'a permis de constater que j'étais toujours en forme et que, tant physiquement qu'intellectuellement, j'étais très en forme pour servir les Comores. Merci. Alors, ledji hama de heli balozi yazamba, liluba vuka ungilo na richesse, na lula kwa hatru. Enge tsifale ukaya ye, baada ye omvoti wa wahangu, sha ndo urenga o ulenga unu, ni utartibisha hata ike richesse, au kwa izo ndo zendo ikao ngazendeleso ye dunia mbio leo. Enge apvo pvola unde bahati, lo harumwa commune ikao ngiyo na ulanga, ikao ngodjo ushinda pvamwedja ne mapartenaire wahatru ritwe ndziani, tsiwono kaya, ize ndrongo za mwando ndo u invite ambassadeur muhu hama ndo yi, yadje yaone bavu inu, ili rione namna yadje ridjo ushinda ribasause ye bavu yahatru, ha u respect, ha ustehi, wa pvala ndrongo zindji zika zifanyisha wakati wa heze commune pilote. Bon, bese huono ndziani hula pvo raka uheya, ngapvo nyumba za kingazidja za wahwa hula. Halafu, apvo ze initiative rangu hale zo zikaya. Kwa yadwa baba sa pvo radja ratsanganya midji mindji, apvo rishiliza nao, apvo ngamu amini ukaya ha ula ufahari wa kikomori, na ula mdjitole wa kikomori, rupande wa kiada na mila, ikao ngwadjo ushinda warisaidie ze mali zahao. Rupande wa kisharia ikao ngasina ye ruhusa yo karidjuwe rirenge impôt ili rilekeze le bavu lahatru. Enge izo pia ize ressources ikao ngaridjo uzirenga ili rizitriye oharumwa ye commune zisaidie. Rangu nge wakati la ridjeri. Sina fikira yo hudja miongoni mwa ukaya ri invite balozi, ndizo ngasina fikira. Ikao ngaridjo mweleshe yazo, harumwa barnamaji jimla, ngasina projet ikao ya écotourisme, ya he bavu yatru inu, ikao ngaridjo mweleshe yayo. Le aménager le panga lila, bo pvake wana bungalow hula, heni mndru ikao ngudjo kandza yadjarenge. Eri, ya handini, bo yadjo djundro harumwa ze nanga zatru zinu, ili ndizo rabao, ani ritsitsora ntsize patrimoine zinu. Ewa, pvalo eza handani ndo mwelewano. Ena wakati sisi ridjo kangarelewa nao, sisi ze commune zinu, surtout ngani profite ye shwaba hashidu ni pare ye commune wananyasi jirani ya Washili ya Juu, hauka inu patrimoine ikao ani ngaritsanganya wo pvadzima, ani ritsanganyihe pvadzima, riangalie wo ulanga watru unu, hususwan ndela kanso ngoma, hauka bavu dzima kala ushinda li gérer wa yote, inga pvo tsika hadhari profite shwaba hashinu ni pare mwanama wahe, mera wahe Washili ya Juu, ritsanganyihe pvadzima ili rihuishe ye patrimoine. Rifikiri udjo fanya assise makhsus yahe ulanga watru winu. Donc, inga pvo izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngarizitwaliyao, ridje rihise harumwa projet jimla, ikao ngaridjo winika ye mabailleurs wahatru, wadje warisaidie harumwa ze fikira ikao. Daika rantsi wesheleya, tabu za shongo dunda ze mtawalifu. Yeah. za zamani. Maha mindji, maha mindji, maha mindji, maha mindji, maha mindji. Maha mindji urumwani. Et si tu as la voix là, Johnny Hallyday, c'est quoi ? Izo kweli. J'ai déjà vu ça il y a longtemps. Izo kweli. Mais bon, baba yo. Izo kweli. Baby, agara. On est rentré dans les voix VOX. Ramira weli tsidiwaze. Ça a été ? D'accord. Moi, je trouve que vous avez été rapide, hein, parce qu'à mon avis, Monsieur l'ambassadeur, comment ça a été le voyage ? Très bien. C'était pas trop fatigant ? Ah, vous avez fait quelque chose, hein. Bravo, hein. Ah oui. Très bien. J'avais cru que vous ne pourrez pas y aller jusqu'à voir le lac. Et j'ai appelé le maire chaque fois, mais il y avait un moment où c'était pratiquement impossible de se communiquer. Ouais. Là, j'ai cru, je sais, bon, voilà. C'est déjà presque arrivé. Ouais. Djuwa izo randzao, ritshwa upvuwa ngayo ndjema. Ili moshi tsi ripvire gawana mbiro watsimenye. Mavuna yadje rambe ripvone. Mavuna yadje. Mahaba mema na haki, ziwasili masiwani, twama ya wana walio, no wadjao pia. Rukuzitiri baye, rukuzitiri baye, udume ye ya mbio, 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 rende mohazini. Sontsi pia, sontsi pia. Djuwa ngarihandzao, Komori rehushuhudi. Rende na hurudi hata rihundre ye mkufundi. Rilawe juhudi. Leo ngarihandzao, djo wandzao ze ntsi zahawo. Shidza shihurema. Watso ukozo itsonde wandzo. Mavuna yadje. Mahaba mema na haki ziwasili masiwani, twamaya wana waleo no wadjao pia. Rukuzitiri bayi, rukuzitiri bayi, kudume. Bien, alors, wakati unu ngamdjo para ola mwana hatru Nasib Musa yadje yarinike aya za Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت، يا أبت لا تعبد الشيطان. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. الله أكبر. لا إله إلا الله. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. واذكر في الكتاب موسى إنه وناديناهما من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. صدق الله العظيم. Yeke za lasoma pvanu, ngarizo rifaiya humda wa akhira, inshallah. Apvaha inu kanala wakati, ngarizo para ye mtukufu hatru bwana mera, yarinike makalima hahe. En lugha ya Kifarantsa, on appelle monsieur le maire pour donner son nom. Excellence, Monsieur l'ambassadeur de France auprès de l'Union des Comores, Monsieur le député de la région, Mesdames et Messieurs les adjoints maires, Messieurs les conseillers municipaux, Messieurs les notables, honorable assistance, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Permettez-moi tout d'abord de vous dire mon émotion en tant que benjamin des maires élus pour cette première mandature. Cette émotion est mélangée d'une certaine fierté, surtout avec à mes côtés Son Excellence l'ambassadeur de France auprès de l'Union des Comores, pour avoir accepté de répondre avec promptitude mon invitation. Je puis vous dire ô combien la population de la commune et moi-même vous sommes très reconnaissants et vous souhaitons le bienvenu. Cette histoire que nous avons en commun, elle est belle, elle est passionnante, elle nous lègue une langue en partage, mais aussi une culture de démocratie que nous devons défendre ardemment. Vos compatriotes ont écrit une grande histoire aux yeux de nos populations. Car au-delà de qualité exceptionnelle humaine que je rends hommage, mais grâce à eux, le désenclavement de notre commune vers les zones champêtres est possible. Ce que je profite pour demander l'accompagnement du projet co-développement pour l'aménagement du site, pour l'aménagement du piste rurale reliant l'auberge Auguste vers la ferme Moulin. La réhabilitation de cette piste va contribuer à l'émergence d'une agriculture de rente dans la zone. Au nom de la diaspora, qui doit s'impliquer davantage dans ce processus, je puis vous confirmer de leur engagement à s'investir pour cette noble cause. En termes de bilan, L'histoire qui nous lie est beaucoup plus positive que négative. Il nous revient, Votre Excellence, dès maintenant, de renforcer ces liens qui nous lient, notamment la réhabilitation de l'aménagement des sites, non seulement pour la mémoire de ces citoyens, ô combien courageux, et surtout faire de ces lieux des sites touristiques qui vont contribuer au développement de notre commune. Ce que je ne doute pas, car votre présence parmi nous aujourd'hui est un signe de confiance et de considération qui symbolise l'attachement de la France à tout ce qui touche ses liens avec les autres peuples. Comme perspective, nous voulons faire de la commune de Djumwashongo une commune écologique. Une commune qui s'aligne aux objectifs de développement durable, OMDD, pour une planète apaisée. Un grand rendez-vous mondial est prévu en France du 30 novembre au 12 décembre 2015 sur le réchauffement climatique. N'est-ce pas le lieu idéal de formuler au nom de l'équipe municipale notre vœu de voir notre commune participer à ce grand événement avec, bien sûr, le soutien de son Excellence l'ambassadeur ici présent ? Nous voulons être un acteur qui agit à temps et non un acteur qui réagit après. Je formule le vœu le plus ardent que votre visite sera suivie et traduite par des actes qui vont renforcer les liens d'amitié et de fraternité qui ont toujours existé entre vos compatriotes, votre pays et notre pays et notre commune. Vous êtes un grand homme par votre rang et par votre institution, car vous incarnez la politique de la France à l'étranger. En acceptant mon invitation, vous témoignez aux habitants de cette commune votre volonté de nous accompagner. C'est pourquoi je vais terminer mon propos en disant, Son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur, ensemble, main dans la main, avançons la commune de Djumwashongo dans le respect de la politique de développement durable. Votre Excellence, permettez-moi de placer quelques mots en langue comorienne à l'endroit de ces hauts notables ici présents. Watukufu wazee wahangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo ukaya shwabaha hama lazimu, kaitsubidi zidori tsoha, hauka ngamdjo uka isirikali yahatru, kweli tsiya ze la mairie zinu ndziani, sha raha kwadja djitayarisha, na namna tsaila wo ri dunga hata zihazi zahatru zendelee. Nde pvale kawo, nge bidiyo, owandru wanu ridjo watsengelea, enga pvatsu rika handza utayarifu wahanyu, edja zinu ze hidja, mdjo zimiliya, baada pvo ye komini yahatru eka Mwenyezi Mungu hapvendze, wadjo idjo hwenda usoni eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Enge rika handza msaada wahanyu, wakati wasa zinu ze hidja, sha mzihimiliye, hauka pvanu ze la mairie zinu zinde zinu ka ushanji ye maesha yaho wa Komori leo. Inde maana ye politiki ya utsaze la mairie zinu ndziani yafanyishiha. Ingapvo ntsila uka mle yapvo, hauka wakati Son Excellence Monsieur l'Ambassadeur kotsunduhusu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Madame la maire, je ne sais pas, ngamdjuwa ukaya eka tsamba mndru yariwaswili leo inu wakala wahe Farantsa pvo ntsi dju pvanu, utsi mndru mwangu. Ukaya kubali yarohera ndzihu hata ende mahala pvoko usiwa hatupara djo katwari wende, apvo ngeno sawa mdjitoleo kabisa, ola wara ndzihu pvanu hata ende ha Ntsongoma, apvo rika upvira miri na ngama, haswa wakati wa dume. Na ziba na hindri, sha hakazana, raye, re mdrumshe wahahe, ra wandru wadunga ndawe naye, pvoko, waonesa kura djo kumindja kahufikiri, mana tsi le ne wahara karana nao. Apvo ngena mkubali uka, apvo ritukuziwa. Nano mtukuzo hanyu pvanu mwe, umdru emali kotsi ya djo ka pvanu mdjiriwa, ambe sezo ndizo adodelewa haku. Parce que kalima katsuramba. Alors, j'essaie de dire à la communauté que votre courage a été vraiment, c'est montré du fait que vous aviez accepté de traverser ce chemin très long et très herbeux encore, aller jusqu'à le lac Ntsongoma. Ça prouve à la communauté que vous aviez témoigné un grand honneur à notre communauté ici. Alors, et maintenant, Comme on l'a dit dans notre programme, c'est à monsieur l'ambassadeur de présenter son allocution, s'il vous plaît. Merci. Monsieur le maire, monsieur le député, messieurs les notables, mesdames et messieurs, habitants de la commune, chers amis, je ne regrette vraiment pas d'être venu ici aujourd'hui. Après avoir entendu le discours du maire, j'ai répondu à son invitation. Son discours est un véritable discours programmatique. Et je suis très heureux par ma présence ici de lui apporter la solidarité de l'ambassade de France et de la France tout entière. Je pense que ce jeune homme dynamique a bien compris les enjeux du présent et les enjeux pour son pays. Votre commune recèle d'innombrables richesses. En effet, nous avons fait une belle balade, une balade salutaire qui nous a permis de respirer l'air pur de votre région. Nous avons pu constater que vous aviez un réel patrimoine et qu'il convient de le mettre en valeur. La France et l'Union européenne accompagnent depuis pas mal d'années les Comores et je peux vous dire que l'Union européenne et la France ne vont pas s'arrêter en si bon chemin. Nous allons continuer à vous accompagner, notamment à vous accompagner à mettre en valeur votre patrimoine. L'ambassadrice de l'Union européenne à Maurice est passée très récemment rendre visite à votre président. Et avec moi, nous avons remis au vice-président de ce pays en charge des finances notre programme à hauteur de 130 millions d'euros pour les 5 années à venir. Je suis sûr qu'une partie de cette manne viendra à votre commune et à votre région. Et croyez-moi que j'en suis le garant. Avec la grotte du capitaine Dubois, avec ce beau lac qui se trouve encastré presque dans un cratère du volcan, vous avez de quoi attirer les touristes. Et je tiens encore une fois à saluer monsieur le maire qui a compris que le tourisme qui doit être pratiqué ici, dans cette commune, mais aussi à Ngazidja et aussi au niveau de l'archipel des Comores, doit être un tourisme qui respecte l'environnement. Et il y a beaucoup de choses à faire, beaucoup de choses possibles en respectant cet environnement qui nous est très cher. Vous savez que dans un mois, à peine un mois, le 30 novembre, va commencer à Paris la conférence climat. Toutes les nations du monde seront présentes à Paris pour tâcher de mettre un frein à ces atteintes, pardonnez-moi, contre le climat. Les Comores feront partie, avec la présence du président de l'Union des Comores qui sera à Paris, vous allez montrer que vous êtes conscients que le climat est menacé. Résultat, après la conférence de Paris, il y aura obligatoirement des aides qui vont parvenir pour les Comores. Et je pense que si vous avez des réponses pour mettre en place un tourisme qui respecte l'environnement, eh bien, ma foi, les Comores pourront se développer autour de cette activité noble qu'est le tourisme. Vous pourrez attirer des touristes d'Afrique, d'Asie, d'Europe, qui viendront apprécier les richesses de ce pays. Et votre région est bien placée. Ce matin, je m'en suis rendu compte, vous avez des atouts. Et tous ensemble, nous allons travailler pour pouvoir développer ces atouts. Je suis venu aussi en voisin, avec la première conseillère, avec mon épouse. Nous sommes venus en voisin visiter votre région, goûter à un véritable bonheur de découvrir cette région encore inconnue, je crois, parce qu'il y a beaucoup de choses à faire. Monsieur le maire, vous allez nous faire visiter votre commune, les différentes réalisations. Vous avez parlé de la diaspora. Et j'ai senti en vous comme une petite critique, mais une critique positive, bien évidemment. Vous avez dit que la diaspora devait faire encore beaucoup de choses. Je vais dans votre sens. Je pense que la diaspora devrait s'unir pour amener aux Comores des projets structurants. C'est très bien d'apporter ici de l'argent pour faire des terrains de foot. C'est très agréable, mais je pense qu'il faut s'unir avec les partenaires internationaux, avec l'argent de la diaspora. 130 millions d'euros par année, c'est pas rien. Nous pourrions faire énormément de choses. au niveau de l'énergie, au niveau de l'eau, au niveau de la santé, au niveau de l'environnement. Et nous allons y arriver, parce que je constate qu'il y a un réel enthousiasme dans cette salle. Et mon dernier mot sera très simple, nous sommes à vos côtés et nous serons à vos côtés. Salam alaikum. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur. Apvo, oliho ye makalima kamba Shifarantsa, mbe si ngamdjo shinda nambe mbapvi ntiti, mana ngamdjo shinda nambe zinu ngamba pvanu pia. Sha ndo ukaya, hakubali ukaya, le bavu lahatru ngilo na ndrongoo zindji, ngilo na ndrongoo zindji za lazimu zirisaidie harumwa mwendeleo usoni wahe le bavu. Haswa nde upande wahe matembezi, hauka haoneso ka ze site zilo hunu. Ola randzi hunu, majumba yawo una ya kana Wafarantsa, uhonda hula le Panga, uhonda hu Elak, le dziwa. Zontsi pia pia zo ndrongoo za utsongeza rihundre, ritre mapesa, zo ndrongoo za ripare wadjeni wadje hunu, wakubali uka ngasina sha urenga. Sha ngapvo ndrongoo nazi uona za mtaabisha mbaki wakati rakana no msafara, haono ze nkudi zatsambaziwa harimwa she dziwa, hashangaya haku haku. Pvo raka usiha tsena, emdrumshe wahahe, hauka pvanu nge pvanu ndaye ne mdrumshe wahahe, na mdzima harimwa emwabili mwahe. Hashangaya, hauka hamba, hanusa suala uka, e pvanu ngamdjuwa uka nganyina ndrongoo ndjema ho harimwa entsi inu. Pvanu tsombe uka mbe si ndo kwatsudjuwa, hauka ndo kwatsudjuwa ezilo iho. Ka ndo waone ezilo iho ne zilo hunu, nda wandru wadofanya zipvimo, wandru wambe zinu ndjema rana zinu. Naye hanambiya uka, yeye randzi yandiso tembeya, ematembezi yafanya pia, kadjaona mahala mada hunu. Kadjaona mahala mada hunu, hulowe hawa, ne miri ila, ya uka ivure wandru wadje. Apvenge hamba, idjoka ndjema nge mwana rangu, nyinyi, mwonesa, msana mrengeza zinzilio, nge mdru olinda msaada wa hwalo hondze. Apvenge ha ufupvi, yo nde namna ile wa izo yahamba, nizo naishi nda mi naye, usiku wa leo. Apvo, j'essayais tout simplement de dire un petit peu en quelques mots ce que vous aviez dit, parce qu'il y en a beaucoup qui ne comprennent pas le français, voilà, simplement. Et maintenant, apvo apvaha inu ngadjo para mze wahatru mdzima, yadje yarinike makalima ya ushukuru ya litengwe, alitouzia. Le mot de remerciement avec un grand notable de la localité. Voilà, pour terminer. Pour aller se faire un traitement. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kwezi watukufu wahe Djumwa Shongo. Kwezi watukufu mwalawa pvondze, na ndo wandru walawa harimwa lesiwa la Farantsa, Mngu nambeni baraka, Mnyezi Mngu adjaaliye izo mwandisa mtsirentsi. Na mwangaliye owana walawa harimwa lesiwa la Farantsa, mdo wandza ndo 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 ndo. Ba apvaha yinu, risarifu ngatse masasi nani, ngarandzao mdje mke hunu pvatsu rike iyo. Epvo nge haizo kwezi, tsihimi pvanu ha uwakala wahe Djumwa Shongo. Sha mdjo trendeni mwambiyeni hukaya, eka mwanadamu hanikiwa isimu, nende hata yeke diwaza. Hauka wanu wadjao, wotsodo isheleya ukaya fulani, hakaye mbaba hatru, isimu yahe ndo nya fulani. Epvo nge, entsi ya Itsandraya, irinika isimu yambwao Djumwa Shongo. Yentsi ya Itsandraya, yehantsi ukaya, waihantsi la mairie iyandzao ikaye e Djumwa Shongo. Basi wa mdji wa Bahani, amfikiri uka wandru watsunga la mairie handani oharimwa e Djumwa Shongo. Hauka o mdji wa Bahani, kabla raze la mairie zinze djadja, wehantsi ye mwana hawo Ali Abdul Wahabi ukaye mera oharimwa mdji wa Bahani. Ende hata hafanya ze tarehi zahahe zontsi pia. Mwanadamu yefanya ndrongoo nge ladhimu zambwa, zishukuriwa. Nane zidjuwa hudja ladhimu zishukuriwa. E majumba ambwa ni inu, inde la mairie yaho wakati wa hali wa bubu. Rende hata ridja wakati Ali wa Abudu harantsi ze hazi izo. Ye mwana hatru Muhammad Ahmada Mwandze Fumu hanikiwa e la mairie yo mdjini Bahani. Hafanya ze tarehe zahahe. Ngamwonao ze pare zilo ho raleni hula. Oyila nde ila mairie wakati wa Muhamada Mmada Mwandzefumu. Ngarilindao projet zidjao pvanu apvaha ika Mnyezi Mungu apvendze ziparwao shirika lahe sima wa Muhamada Mmada Mwandzefumu. Epvo nge ndrongoo zinu eka zirendeha na zambwa zesholwa ze tarehe zahazo. Emana namwamba nuka pvo na isimu, yoko kebazilwa, nde isimu ranikiwayo, harumwa mdji wa Bahani, ne Djumwa Shongo. Hauka e Djumwa Shongo, wakantsi, wafanya la mairie yahawo, ha udzima wahawo wontsi pia. Basi mdjo subuti nizambe hadjiku, ndjaparo zamba sha leo ngamzambo hadjiku. Hauka, eka ngamdjo shinda nyi wa Djumwa Shongo, ze projet zidjuwa ze vumbulwa harumwa mdji wa Bahani. Ngapvo ze plasi za urenga ze projet izo zehantsiwa, harumwa emidji mitsanu inu, ngasi twayari zidje zirengwa zende, no rike na amani harumwa ye Djumwa Shongo kamili. Haukaya, sisi ritawakali Mnyezi Mungu eni zidjuwa udjo harumwa ye Djumwa Shongo. Haina mdru udjuwa hundrwa ni ndjema ngasi twayari za uhima, ritsina wo rizihimilie. Haukaya, ndo mdji wadja mzungu handani yawa hayalala. Bahani pvanu. Mzungu parwa bomeri, kundiho yadolala. Uwo wakati ari waho wabaya hapvo. Rende wakati, idjamba pvanu pvafanywa lopitali, ridjindjiliya si Djumwa Shongo ridjo raleni iho, ritsengeze lapvandza ka iho zontsi pia rizilatsa. Na alimuradi rihundre lopitali harumwa Djumwa Shongo. Kazidja umbwa sha ola Mnyezi Mungu nde yafanya zila, sha ola tsi sirikali, tsi mwanadamu, tsi ndasi. Sha ola Mnyezi Mungu nde yafanya zila. Ritawakali Mnyezi Mungu rikantsi. Leo ngamwishiyao ze projet zidjo harumwa le bavu la Djumwa Shongo haswa ndo harumwa mdji wa Bahani. Ngamwonao sha ritsanganya pvanu leo imdru ya laula toka udja yende hata rende mahala mbwa wa Ntsongo. Iyo ngani hunu kari ngapvo pvoko kwazidji. Epvo nge, amsubuti nizambe hukaya, na ritawakali Mnyezi Mungu, eni zidjo hudja, rizirenge. Leo ngapvo nyumba ndzima, ya mafuko mayili, ye nyumba iyo etsamba ze Djumwa Shongo. Na mdje mrenge majumba yavumbulwa munu, haina mdji mdzima, midji mine yabaki pvanu, haina pvahanu pvakazwa dzima, no pvake amani oharumwa Djumwa Shongo. Epvo nge, ngaripvoshao marahaba, ne Djumwa Shongo, aripvoshao marahaba, ne mwananyasi yalawa harumwa lesiwa la Farantsa, yahadja pvanu, yahadja hasibabu, nde la mairie ya Djumwa Shongo, yahadja harumwa mdji wa Bahani, yaka utafiti, yaone, yehele ikao nde la mairie ya Djumwa Shongo idjo kantsi. Rangu pvo tasi haina mzungu yahadja, lazima yende pvo Pfangadju ha Capitaine de Bois, apvo kamtsi, tsoka ndapvo Pfangadju sha, wastaarabu hama ndapvo Capitaine de Bois. Warohe apvo hata wendza oha Ntsongoma, waredjei harumwa mdji wa Bahani. Apvaha ngwadjo ka uredjei harumwa mdji wa Dzahanibe, opvahani ikao nde la mairie ya Djumwa Shongo yandzo ikaye. Epvo nge, hayizo, ngaripvoshao marahaba, bo Djumwa Shongo, ngaripvoshao marahaba, bo Isandraya, ngasi twayari si mdji wa Bahani, haina pvahanu mdjo hamba rende, rende hata entsu Mnyezi Mungu yadjo urinike kabuli ya hwinjiliye duniya harumwa mdji wa Bahani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awa pvahanu watukufu, karina ufanya roro, mana mdjo kao msafara wontsi mfupvi. الفاتحة. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجواد، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم العقاب.